madoda. Nanka amapayoniya sefike lokunye njalo lo nyaka madoda. Lakeluzwe. Kuleli lizwe kanti philwa njani? Kuleli lizwe kanti philwa njani na? Kuleli lizwe kanti philwa njani? Nomhlaba ngisaseleni.
Omalayisha benje bahlushelwa ngamapolisa. I say no now to police brutality. I say enough is enough to police harassment. I say no now to police corruption. Saben bafuna basekhaya bahle. Liyatshona ilanga malotha. Basitshela ngomthetho besithontshela impahla zethu. Yithi basitshela ngomthetho besithathela impahla zethu.